Tini Januari talni PHCo salmari Kokborok hakumai kosina jangmani sal o sal kitingai tipro haste mari wino jojuta Chamung butar yakona jagai tongo baksaba Kokborok hakumai kosina jangmani sal pandani bisingtui palayo baksaba pada hamkrai luko chubasuni bisingtui palayo obahina mangpile kasai fekya fil breti char Kokborok hakumai kosina jangmani salno Rwksawi tini Januari PHCo salmari Kokborok habai kosina jangmani Salno Rwksawi Bishramganj Lalkila Don Bosco tei Bishramganj Primary Health Center thangai Chamung manui Bagwikha o Chamung manui Bagwikha manjaka Toilam Block President Buddo Debbarma Vice President Durjoy Debbarma tei manjaka Ojoy Debbarma akosok Kokborok manmani sal 48 tomo Kokborok sal o salo sengini harsini joto lukurokno जों Soilam Block ni nginai as a Soilam Block ni president nginai ang hasil lukurokno jotono sobani jibai tai hamaya phano tini singbo tini initiative lakha Bishramganj Don Bosco nursery school aro sing sweet and chocolate sing aro Bagwikha boni pore singoro Bishramganj PHC primary health center phaika already doctor nurse tai the patient nonglo sengoro Kokborok salno buloke nonglo sweet distribution khake sing borok omon sanan musoko borok mane sing borok magi ma bachanai Kokborok ma mane sal o amani salo borok suna hamari khaitem sini Kokborok ma salo borok suna hamari khainai o sal kotor sal ma mane salno bon bagi sing tini oro doctor nurse tai patient nonglo sengoro distribution khaite kya Lainnya hambai kha tongthogo oma haikeno dirgo moi chirodin chini je language je basa so basa Kokborok te bujo thangtong chini je roman script bai sijangna bagi singini je dabi khai tongoni o roman script bai sijangna daktini mana nungthong artai kaisa ang saran musongo tini rampodo bai je Otul Debbarma Otul to sini kumuise Otul Debbarma kumui Otul tai rampodo samatia tini je borok Kokborok sal palangya bagine agut lawo je rally khaimani borok kasudakha kasma kari borok khanas nango tamni himale Kokborok roman script bai sanmani jaga borok sawo ulta pulta dini Sanskrit dini onanno language bai sidi to roman script goisi maya niya sini kumi Otul bai je rampodo sanai borok khanas nango borok tini ar kasudakha omorok dofani kebengnai rok ang সারানো মুসঙ্গ রাজ্য সরকার তাই সেন্ট্রাল গভর্নমেন্ট ডাকতি সঙ্গে রোমান স্কিম থাকে ইয়াক সমানে রন মিলে আং আশা খায়ো তাই जों ডিমান্ড বখায়ো বেলাইনি হামবাই Kulungka joto lukurok no Kokborok salo chini kok amano hayung kotorte hayung genangge pilai na nangnai Niniko, Aniko, Maniko, Kokborok. Jini mani kok no kuchugoti sana bagai sag no semai tanglai na nangthai. o Kokborok salno rogoi chini Swarno Komal Jewelers joto jibran lukurok no Kokborok salni bagai hamjangma te khaka hambia faro. Kokborok sal. Hambai.